Somos Ramón y Raquel. y esto es El Mundo es un Viaje. Y hoy os vamos a enseñar cómo visitar Muir Woods. Nos acabamos de despertar. Sí, mucho mejor. Empezamos el día con un buen desayuno. Unos bagels que nos aportarían energía, pues el día iba a ser de lo más movido. Para llegar a Muir Woods, cruzamos por primera vez el puente de San Francisco. Y fue espectacular. Pero tranquilos, que os lo vamos a enseñar más a fondo en otro vídeo. Raquel, ¿dónde nos ha dejado ese Uber? Pues hemos venido al sitio donde se cogen los buses para ir a Muir Woods. Nosotros compramos el ticket online, os pondremos por aquí el precio. Y hay más opciones, ¿vale? Puedes alquilarte un coche, pero nosotros vimos los precios y nos salía más a cuenta coger el Uber o un bus, venir hasta aquí, comprar los tickets online e irnos hacia el bosque. ¿Qué dibuja Ramón? Una libre interpretación de Chinatown, del paseillo que nos dimos ayer. Es un esbozo, se tiene que acabar bien. Cuando compras los tickets por internet te dan dos opciones, o coger el ticket que va de las 8:30 a las 9 o el de las 9 a las 9:30. Entonces tú llegas aquí, te pones a esperar donde pone Shuttle Bus Muir Woods y hacen dos líneas, una para la primera hora y otra para la segunda hora y ya está, es muy fácil. Para volver podéis volver a la hora que queráis, porque los buses pasan cada 20 minutos y el último es a las 7, pero no lo recomiendan porque normalmente van muy llenos, entonces a veces no quedan plazas. Y te devuelve otra vez a este punto de aquí, Pohona Park, es el bus 66. Hay un camino de curvas para llegar. El que se maree un poquito lo va a pasar bien. Raquel está ahora mismo canjeando los billetes que ya reservamos online y nada, tras esta transacción de unos 5 o 6 minutos empezamos nuestra ruta campo otra vez. Ya estamos dentro del Muir Woods. Hemos ido a la oficina de información para que nos canjearan nuestro ticket online por una entrada de verdad y nos han dado un mapa con las rutitas que hay. Ahora vamos a ver qué rutas hay y cuál hacemos. La entrada cuesta $15 por persona y ya te entra el bus de ida y de vuelta. La explicación de las anillas del tronco me parece una cosa bestial, digo, porque si os fijáis pone: este árbol nace en el 909 a.C. y entonces, en función de la longitud de las anillas de su tronco, pues van sucediendo más cositas, como por ejemplo la independencia de los Estados Unidos, que el Cristóbal Colón llega en 1492. Es una pasada lo que ha llegado a vivir el árbol. Os voy a explicar cómo se fundó este parque natural, pero lo voy a leer. En el año 1905, William Kent y su esposa compraron este área para conservar las secuoyas gigantes que habían aquí. Entonces donaron unos 295 acres o así al gobierno para que conservara este sitio. Entonces el presidente Theodore Roosevelt declaró como monumento nacional este lugar y le pusieron de nombre Muir por el conservacionista llamado John Muir. Aquí podéis hacer hasta 4 caminos, uno de media hora, uno de 1 hora, otro de 2 horas y hay luego otra opción que es la de meterse bosque a través y hacerlo pues a lo salvaje. Nosotros vamos a hacer la opción de 2 horas, de 1:30 o 2 horas aproximadamente y tiene pinta de que esto va a ser increíble porque lo que estamos viendo aquí es una maravilla. Una vez dentro van saliendo otras posibilidades y entonces ahora la cosa es que en vez de ir por el camino que vamos a seguir, nos vamos a coger un desvío de 2 horas. Un desvío muy chulo que se ve que puedes ver las secuoyas desde arriba. A ver qué tal. Es el Lost Trail. 4,5 kilómetros más o menos, y unas 2 horitas aproximadamente de más en nuestro recorrido. Después igualmente volveremos por el camino que teníamos que haber hecho y pasando entre las secuoyas. Así que hoy las veremos por encima y por debajo. Así que chachi. Para que os hagáis una idea de cómo es ese tronco, Raquel pasará por ahí en medio. Es enorme.
Estos son árboles con millones de años, o sea, un poquito de respeto, porque hemos visto gente que se metía ahí a hacer fotos y eso no está bien. Es súper chulo, yo estoy aquí imaginándome de todo. Fijaos ahí, es que en cualquier momento te sale David el Gnomo o un Ewok, es muy chulo, es que me gusta mucho. Y estoy aquí dándole a mi imaginación de una manera, estoy viendo bichos por todo el monte, o sea, estoy un poco turururu, un poquito aquí, un poco loco. Hemos encontrado un problema en el camino y es que hay un pedazo de tronco, pero esto lo arreglo yo rápido. El paseo este es una maravilla, coged el desvío, os lo recomendamos mucho. No dejas de ir entre los árboles, pero vas cogiendo cada vez más altura y los vas dejando cada vez más abajo y es muy bonito porque vas viendo las copas de los árboles. Otra cosa que me está encantando es el olor, y es que tus pulmones se embargan de naturaleza. A mí me pasa que todo lo que es más natural lo suelo disfrutar más. La ciudad me encanta, pero el ambiente rural me llena más. Hemos escuchado un ruido muy raro. Estamos entre un predator invisible, con esa técnica de camuflaje que tienen, o un oso. Me quedo con el predator. Y la verdad es que me parece magnífico este lugar. Y no sabemos si podrá salir tal y como lo estamos viendo, pero es que es una pasada. Pueden ver perfectamente las anillas del árbol y así saber cuántos años tiene. Raquel, escóndete. ¡Que vienen los Nazgûl! Sobre todo venir aquí con un calzado cómodo. Un calzado cómodo y siempre mirar hacia adelante porque os podéis dar contra un árbol. Esos son mis 2 consejos. ¿Qué te parece? Bien, ¿El ¿no? suelo? Y el suelo también hay que mirarlo porque te puedes caer para abajo en cualquier momento. Me he tenido que quitar la chaqueta porque cuando llevas aquí ya un ratito empiezas a acalorarte. Raquel igual, pero si vierais cómo lo llevo todo, soy el Sherpa. Aquí dentro no hay señal, así que los móviles no podrán utilizar datos, ni wifi ni nada. Y si tenéis la reserva de los tickets, o la imprimís o la ponéis en el móvil modo foto, que la podáis usar offline. Porque aquí ya os digo, no hay cobertura. Aquí delante del mapa os podemos mostrar un poco el camino que hemos hecho. Hemos empezado aquí, aquí nos ha dejado el autobús, hemos subido por aquí andando, por aquí y nos hemos desviado. Hemos cogido este camino, ¿vale? Que es el Lost Trail. Después nos hemos ido hacia aquí, Lost Trail, pam, hemos ido bajando y ahora mismo estamos aquí. Ahora volveremos por este lado, cruzaremos el puente 3, iremos por aquí y volveremos al parking. Más o menos unas 3 horitas todo. Y hemos ido haciendo fotos, hemos ido muy tranquilos. Así que es un camino fácil. Una de las partes más guapas del recorrido, sin lugar a dudas, es el Cathedral Grove.
acciones como esta estás ayudando a que sitios así sigan en pie. Así que dale caña a las basuras, utilízalas y no seas un guarrete o guarreta. Vale. Y hasta aquí el vídeo de hoy. Esperamos que os haya gustado y si es así, dejadnos un like. Podéis comentar qué os ha parecido, si habéis ido a algún lugar que se parezca, si hay estas secuoyas en alguna parte del mundo así de grandes. Y nada, si no lo has hecho aún, suscríbete y comparte este vídeo con tus amigos y familiares, con todo el mundo que quieras. Nos vemos en una siguiente aventura de la que no os podemos decir nada porque... Sería spoiler. Adiós.